silikalĩ nzaũ ya ũũmwe kana broad-based government nĩyambĩĩsye savalĩ ya mbee ya kĩ-ũthũkũmi kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa President William Ruto kũkũsĩĩa kyathĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kya wĩa kwa maminista 19 ma nzama nzaũ ya maminista. Katĩ wa maminista aa, ana nĩ ma ngalĩko ya ũlei, na President William Ruto nĩwatetea ũnyuvi woo vamwe na ala ũtũngĩie wĩanĩ kũendeea kwa ĩvinda ya kelĩ. Aiweta savalĩ ĩĩ vayĩthĩwa kũvenia o na vanini kĩeleelonĩ kĩnene kya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwoona matunda ma ũthũkũmi wa silikalĩ vate kũsisya mĩlengo ya kĩũteti kana syama. Kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Doctor Alfred Mutua e weka nowe ũnakwatie vaati kũnyuvwa ĩngĩ nĩ President William Ruto nthĩnĩ wa nzama ĩĩ yake ya maminista ta minista mũveani wa Labour. Benjamin Mwaka atinda State House masaanĩ ma kwakya na atũmbanĩsya ĩlivoti. Savalĩ ya mwambĩĩo ĩndĩ wa silikalĩ nthanthau, yaani broad-based government, nĩyakũsya ũmũnthĩ ĩtina wa maminista 19 kũĩthya kĩthitũ nĩ President William Ruto. I, Hassan Ali Joho. Katĩ wa ano ana nĩ kuma ODM, na ala President William Ruto ũnamanyuvie kũtongoesya mĩvĩa ya sekta sya vata ya silikalĩ. I, John Mbadi Ng'ong'o, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times. Ũla mwene kĩvĩla ODM, John Mbadi, yu nĩwe minista mweũ mũvĩanĩ wa kĩnandũ. Ala mbee anini ma mũtongoi wa ODM, Ali Hassan Joho, nĩ minista mweũ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ, nake Wycliffe Ambetsa Oparanya nĩ minista mweũ wa ikundi, MSMEs na cooperatives. Vala ũla mũtongoi wa ala anini mbungenĩ, Opiyo Wandayi, walika mũvĩanĩ wa mwaki na mauta, President William Ruto aikathĩĩa mũno silikalĩ ĩĩ mpya ya broad-based. During the past month, I have made effort to keep my promise to engage in extensive consultations with leaders from diverse sectors, both public and private, with a view to constituting a broad-based government powered by an inclusive bipartisanship that will accelerate and turbocharge the radical transformation of not just our economy, but also our country. More than ever, it is clear that we are fully united by a shared devotion to secure a prosperous Kenya that serves all of us. President Ruto nĩwenda ene nthĩ manenge mwanya nzama ĩĩ mpya ya maminista ĩmathũkũme ĩweta yĩna maũsũngĩo onthe ma kwaĩlya ũkwati vamwe na ũthũkũmi wa silikalĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I, Alfred Nganga Mutua, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. I, Kithure Kindiki, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. I, Aden Duale, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Na ta nzĩa ĩmwe ya kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mbesa nthĩnĩ wa silikalĩ vamwe na ũkolany'o wa koti, President William Ruto nĩwatangaasa moalyũku maingĩ nĩmeũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa ũseũvyo wa budget vamwe na mũtalatala wa kĩnandũ kwambĩĩa mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ. It is true, and I freely admit, that due to suboptimal communication of our development agenda and a feeling of insufficient public engagement, we have lost many opportunities to walk the journey of transforming Kenya with everyone aboard, leaving some citizens unable to connect with the policies, programs, and projects that have been rolled out throughout our country. Myanya ĩlĩ ĩla ĩtialĩte no kana kusũsya nzama yonthe ya maminista, Mwandu Beatrice Askul Moe, ũla ũlotetwe kũtw'ĩka minista wa maũndũ ma nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa syũa, EAC, na Mwandu Dorcas Agik, ũla ũlotetwe kũtw'ĩka mũnene wa mĩao, makathũimwa kwĩ ũnĩ nĩ nzama ya mbunge ya kwĩka maũndũ ma ũthũimi, vala President William Ruto wathuthya nzama ĩĩ mbya ya maminista yĩkĩe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũthũkũma mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.